Ni sa bula vinaka. Ni bula. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Isa. Vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu na veitokoni vinaka ni gunugunu benisini naba dua ena noda vanua. Na cava? Pacific Energy, we are who you are. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. Dei Misi Kakaya. Nikua na ika11 ni siga, kena ibalebale eda raica tiko na gauna vei kemudrau na veiwekani. Io. Sa da voleka sara tiko ga ni qo. Io. Ni sa lai Kirisimasi, tawase ni yabaki ka levu. Oh. Vuqa ka vuqa na veiwekani era sa break up party tiko na nodra veivale. Qori cake. A raica? Kalokalo. Kalokalo sa serau tu qori. Au tarogi kemudrau mada. Mai. Na gauna ni Christmas party na Siga Vakarauwai sa oti, o drau tu mai vei? Isa, o i Mike, au sega ni raici koya mai Kinoya. Sega, au sega. E cava qo, teni John. Au na via kere vosoti tiko vei kemuni Mike vata na crew ni Viti FM. Keitou caka bulubulu i vale, ra gole sara mai na koro mai Nailagaba. Right. Qai vaya i vale, ulumatua sara tiko ga o Ta. Isa, kena ibalebale na soqo kece caka tiko i vale, au sa raviti koya tiko ga baleta ni da sa tama tiko. Caka na bulubulu, au na noqu vakasama kece tiko mo na mai vakayakavi, e? Mo na mai vakayagataka na veika e vakarautaki na Christmas party. Qai tarai au na yaqona sivia na 6 ya. Ko noqu moce tu qo. Qai cudruvi au ga tinai Debora ni a via lako tale ga mai na party. Vakadua sara na mataka lailai. Ni vakadua ga o koya na dua na yabaki, au mada ga au mistake sara. Sara ga vei au min. Au qai kidacala mada ga na siga ya mai vale, sa kele dua na taxi. Oi, nanumi sa tadola latilati. A cava? Sa kele na taxi. Au sa vaqo, sa, o cei mada qo, vakavakarau tiko yani, au raica me, au sa vaqo, o ratou mai vale. Ta, e dua na taxi e kele. Laiva tiko na taxi me kele. Io. Au sa dau tukuna vei kemudou na lawa i vale. Ke dua na lori sa kele, kacikaci tiko mai. Laiva tiko me tiko vua na motoka. Laiva koya me sobu mai me qai mai kata. Ia au qai cakava nomu lawa sa. Au raica ni, au sa kidacala sa dabe toka matanikatuba mai vale. O, vinaka, vinaka vakalevu tamai Debora. Vinaka vakalevu. Ia na veinanumi, o iko tu mai vei o iko? O yau, au tu mai valenibula. O, right. Vica na siga sa oti keirau kena nomuni veivosoti na lewe ni vanua. Qo na vu ni yaca lai tu na Dredre Ga Mo Cegu tu. A cava drevaka? Sega, au mai valenibula, e tauvimate tiko na luvequ. O. Oi. Au mani oti mai valenibula. Qo mataka nikua. Tacavu ga mai valenibula. Oti ga na vakacabe siga, lako mai. Lesu tale valenibula. Right. Lai lesu tale mai qo mai Dredre Ga Mo Cegu. Na nona bula o na luvedaru curu tiko qori valenibula, e tiko ga vua na tebe ni gusumu qori, Tali. Au sa cuva sobu. Na draki, na draki. Io, iko ga mo drau na veitalanoa. Ra dau tukuna na qase, io, ira na buni gone mai na koro. Na nona bula vinaka na luvemu, e toka ga qori vua na tebe ni gusumu. O yau na gauna qo, gauna qo, vei kemudrau turaga. Savasava sara toka tamai au. E cava gunu jenola tiko? O, io, okay. Da dau veitalanoa vakaveiwatini, ke dau sotavi tiko na dredre na noda vuvale, ra tauvimate tiko na gone. O keda ga na qase. Drau veiwasei mada vakaveiwatini. Right. Drau curu loma ni rumu, drau veitalanoa. Au na raica ni ra dau bula vinaka na gone. Kevaka da dau veisereki. Io. O keda na veiwatini. Kevaka e so na ka e caka lo tiko. Au sega ni tukuna ni caka lo tiko. Qori vaka mo sa beitaki au tu ga mai turaga na tuakaqu. Nanuma na tacimu. Sega, me au na, kevaka e so na ka. Tiko mada rogoca na itukutuku, ciqoma. Kevaka e so na ka e dau caka lo tu. Se dua beka na ka e yaco sara i liu. Da sereka. Da veisereki kina. Ni o na raica na gauna na drau na veisereki kina. Au na raica na bula vinaka na gone qori. Ia da cuva sobu ena masu. Turaga na marama ni bula vinaka, ni bula vinaka tale ga na gone ni veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu. Sa dede keitou qai mai sota tale na veiwekani qo. Io. Ia keitou dau marau vakalevu ena nomuni dau taleitaka tu mai na porokaramu qo ni Dredre Ga Mo Cegu. Peceliema raraba. Io. Sa vakarau tu qo. Keitou sa tu tale tu ga qo me keitou sa gole tale tu ga ni vakamalua ena kena namaki tiko na siga ni sucu. Io. Bau kina na tawase ni yabaki. Vakavinavinaka vei ira na veiqaravi tu i valenibula. Vinaka vakalevu. Au na vakabula mada vei ira so qo, na vakabula tiko vei dua na tavalequ qo. Right. Sema sara tu mai Melbourne, mai Australia. Sa vakawati? Bula vinaka Vodo Tuikete, koya e vaqara tiko me dua na watina. Oi, tagane sa yalewa qo. O Vodo Tuikete, na Vodo na tagane. Oi, nomuni, oi, okay, mai. Vodo Tuikete, bula vinaka tavalequ. Io. Sa taroga tiko taciqu, o se vakawati se sega, au sa tukuna tu ena marama. Ni o iko, o se cauravou sara tu ga, se sega tu na watimu. O ni vinaka tale tu ga ni vei Bill and Sila Tatasiga, au kila ra veiwatini qo. Rau bula, rau bula. Tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu, vakatale kina e dua na ski, qo na ski na Waicevata. Right. E caka macawa dua tiko na ski qo mai Varanise, eratou tiko kina na ilawalawa qo, WO1 RSM Oliver Taylor, WO2 RQMS Trev Thompson, io, Staff Sergeant SQMS Ryan Goodyear. Dou bula. Vata kei na dua na wekadatou qo, Joe Chitoko, kila gone ni Lau, o ratou na lewe ni mataivalu ni Bolatagane ena 5 Regiment Army Air Corps mai Northern Ireland. Dou bula vinaka, dou bula. Ratou ski macawa dua tiko na gauna qo mai Varanise. Ena ski, e? Ratou, io, na ski vanua dela ni Waicevata. Io. Ratou dau tukuna ni ratou sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Au a tu, kemuni sa bau cakava tu na cakacaka na ski dela ni waicevata? Sega, se bera. Dela ni waisosoko. Au na vakabula tale tu ga ni vakadua na wekada tu qo, Filipe Kamakorewa. Io. Sema sara tu mai San Rafael, isa, mai California. Sa message tale tu ga mai, au kila ni se message makawa sara mai vei au. Io. Ai, cara nomu vakawelewele a tu, kaqu. Io, au kerekere, sa tu ga na messenger, lelevu ra vosataki koya sa tu ga mai vei au. Na keke, na keke ni yabaki dua ni Dredre Ga Mo Cegu, sa na qai noqu itavi tiko yani. Filipe Kamakorewa, sema sara tu mai San Rafael, mai California. Vinaka vakalevu. Na cava sa tarai? Sa tarai saka tiko na keke. Na ivola. Se bera ni nomu daga na keke, tiko keke. Filipe Kamakorewa, vinaka vakalevu mai tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na nomuni sa bole tu me baleta na keke. Ena mai musuki ena dela ni teveli qo, na keke. Macawa mai qo. Ni sa na yabaki dua tiko ena macawa mai qo. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu. Oh, donu vinaka sara. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Rocks na buta, ouch mama. Ei, qo de misi kakaya. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka. Na Red Cow Full Cream Milk Powder. Pacific Energy, we are who you are. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Donu. Pacific Energy, we are who you are. A cava mada qai yaco na gauna sa oti kina na pati ni lala tu na vale? Ei, me cava tale qai yaco? Ei, ko qai vaqaqara sobi tauni. Sa mosi vei au. Kila ga ni ra dau sega ni tiko vata kei keda o ira na watina. Io. Me da qai tiko e dua na vanua veicalati. Oh. Sa tiko na gunu. Io. E sharp na noda bula. Io. Na qiri sa vuki lako tiko ga mai. Oh, io, io. Io, au qai biubiu mai vale na siga Vakarauwai sa oti, au sa message vei neitou na. Io. Au sa gole keitou Christmas party nikua. Oh. Sa dua ga na nona itatau mo oti na e Joni. Right. Isa. Rai tu ga ira, qai ra na toka ga na gunu, io. Kakua ni o vakalevu vakasivia sara. Kila ga ni sa rau tiko i vale. O, vinaka tu, a vinaka. A guta mai au sa mai raica na vanua ni pati. Kila ga sa, io. Kila ga na pati. Iko kila. Au sa lose na yaqona, au sa tukuna vei iratou na ilala, ratou lose yaqona. I'm sorry. O yau na loma ni yabaki taucoko I've been drinking grog. Right. Yeah. There's only one time of the year I allow myself to have some few bottles of beer during Christmas. O bau nanuma na vosa cavuta vei iko o vuniwai? A cavuta vei iko o vuniwai. Ena tikina ni siga ya mo yala na nomu kana, mo tarova qo, tarova qo, ena bogi ni siga ya. Na itukutuku ni vuniwai, so na gauna e dau hook tu i cake. Au sa lako mai na marau. Qo, qo, au sega ni vakaveitaliataka sara tale. Oi. E dua ga na siga. O vuniwai tukuna vei au, iko rawa ni na ka qo mo vakatabuya, ka qo mo vakatabuya, kania qo, qo, qo. When comes to Sunday, you can have a party. Oh, set. Eat whatever you wanna eat. Oh, okay. Ia na, me vakadua ga, kua ni sa veitarataravi. Kila qo e vakasamataka o keda na tagane, sa dua na ka na bula ni vaka-fancy tu vei keda. Ka dina. Ni ratou ira na marama, levu tu na gusuda. Io. E? Na gone ra yali kina. O keda vaka sara ga e dua na. E cava qo, iko tukuna tiko mai vei tua se cava? Sega, vaka e dua na galili. O koya vaka me talanoataki koya tiko ga. O koya sa tukuni koya tiko ga me qo ni dau vaka-fancy, ni dau yali o Tinayavu, ni tiko o Tinayavu. Vaka ga e dua na kuli yalewa, sega, vakasucu oti mo qai vakarika vata. Na boina qo e lako tale mai vaka. Eda qai vakasamataka, o ira na gone ra yali kina. O keda vaka e tiki tu ni noda bula o ira na marama, e? Au vakavinavinaka nikua niu mai galulo tiko, rau veitalanoa tiko. Au marau tiko ni rau veitacini, rau sa veikilai tiko. Ni ra dau yali o ira na marama, e? O keda vaka da malumalumu, e sega ni taucoko, ni ratou ira na marama, e taucoko na noda bula e loma ni vuvale. Eda lako vaqo, da lai oca mai na davo, da veiraiyaki, da taubale. Tukuna ga vakalekaleka, na cava o via tukuna tiko, taciqu? Sega ni o yali tiko na. Sega, sa qai lesu mai o Tinayavu, sa qai lesu mai. O, vinaka, isa. Da kila na gauna ni patia, ni siga Vakarauwai, ni sa tarai keda na, io, na waidikevi. Io. Keda dua na tagane na matadatou vaka tiko na lairo. O. Au vaka tiko na waipa ni motoka, e? Au sa tu na pati na siga, au sa vaqo, ke dua tale vei ira na gone yalewa era tu qo vara Christmas party qo, e rairai vinaka. O Tinai Joni. Au sega sara ga ni via temaki vana so na ka au raica tu vana Christmas party na siga Vakarauwai. Dua na marama. Io, mai. Dau sema tu mai valenibula. Sega vakadua ni dau calata tu na koya program Dredre Ga Mo Cegu. Right. Keitou sega vakadua ni calata. O cei na yacana? Au vosota turaga toka. Na ka qo, na ka qo e leqa tiko vei koya, sega ni koya. Au sega ni cakava noqu homework baleta au a kacivi koya ga. Vosa vakavica vata. Keirau veikacivi ga vei marama Tovata. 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 Wele. Marama Tovata Makoi. Io, koya e. Mara na gojala. E nasi cecere, sister. O, vinaka. E sister tiko e valenibula levu qori e Suva. A tukuna o koya, keitou sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Sa loloma bibi sara ni vei rau na nomu itokani. Io. E tiki tu ni neitou bula na Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Kevaka iko na qai tale valenibula dua na siga iko na raica e dua na nasi turaga. Io. E sa cabeta na itutu qori vaka sister. Iko na dau kacivi koya na cava? Soste. Tekivu e dai qo mo drau na lako. Mai, mai, au sega ni bera ni kila rawa. Io, tale, ni dua e nasi tagane. Sa yacova na ivakatagedegede ni sister, era kacivi ira na sister. Iko na kacivi koya na charge. Charge, charge Vilive. Oi. Charge Manoa. Kena ibalebale o koya e vei ira na yalewa na sister. O sister Meresaini. Sister Ana. Oi. O ira na nasi tagane, ni ra sa yacova na stage ni sister, era sa kacivi na charge. O, na nomudou brother. Ni bula vinaka na charge, ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Me tutuki tale ni da tiko valenibula na vakatatabu ni vuniwai ko tukuna o Demesi vei Maikeli. Na vuku ni gunu kei na kana. O tacimu qo, rogoca sara. E tiko na sava ni sucu, ko na tava ni sucu. Io, ko na ko kalalai. Io. O koya e vuniwai solia vei koya dua na ka levu. A ka o vuniwai vei koya ni ko dau gunu se kana, lako vale, savaraka tu kina na lomamu. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Na gauna sa siro sobu kina o koya na dela ka lila toka. Io. Vaka ke dau dredre tu beka, block tu beka na ucumu, vatu lako tu kina me rawa nomu suru. Ia, sa vuku na Kalou ni vunia na ka. Io. Sa vinaka sara ga ni drau warani tiko na ilala qo vua na gone ni, o, qo na gone ni valavala ca. Sa taroga tiko mai dua na listener. O, Mek Rabeta ga, ko na turaga. Io. Sa taroga message tiko mai o koya vei na siga Vakarauwai. Io. Oi, sa dau vakarau Christmas party qori. Sa vei ro, o vei ro Dems vata kei Ouch. Au vaqo, au warani raici rau tiko vua na tent levu qo. O Vereaki, Vereaki. Keitou na gunu bia. Au na qai video taka yani na neitou gunu bia. Keitou na qai veivacu me qai biu yani vua na la. Dredre Ga Mo Cegu video. O, eu video. Keitou na gunu bia, na ka ca kece rau vakatukuna tiko me baleti au na Dredre Ga Mo Cegu. Io, io, au na rarama baleti rau. Au na taroga vei rau na gone Christmas party qo niu sa matanitu, keitou na qai vavaculaki. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Era veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka. Lailai. Na Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy, we are who you are. A dau kua sara ni lako dua na sureti ni gunu vei koya qo. Ka dina. Au lako dau mai vuci. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka, na Red Cow Full Cream Milk Powder. Right. Pacific Energy, we are who you are. Sa toso totolo sara tiko na gauna ni da sa vakanamata tiko yani kena ilakolako ki Peceliema. Dina sara. Au sa vakaberabera tiko vei au na siga qo, au sa via tukuna tiko vei rau na gone rau dabe tiko, drau qai roqota na gone qo ni sa tadu mai. Wara na gone yaqona. Sa vaka me balavu mai vei au na wawa. Io. Ni noda yaco yani ki Peceliema. Rau sa qito na mata nikua. Au na vakavinavinaka tiko vei ratou na matatimi ena vanua ratou sa mai yacova. Naka. Ratou mai yacova na itutu ni varasa. Io, ratou mai ciqoma na metali varasa. Right, mai. Ratou vadruka kina na matatimi ni Ireland. Right. Ena kena valataki na ikatolu ka va ni tutu. Ka ratou vadruka na semifinal vei Australia. Dua tale ga na qito sa bau vakarisi yate sara ga qo na quarter final. Right. Ratou sa mai tai tu na timi e rua ena kai 24 kei 24. Mani, oi. Sa mani lai yellow card rua na timi ni Varanise. Sa lima. Lima. Viti toka o Viti. Tou sagasaga toka na cauravou. Lai lesu tale mai o koya e dua tale, tou se lai ono. Sa qai sikora na cauravou qo, Filipo Bukayaro. Isa. Qito kaukauwa. Na gauna sa rau cemuri kina e tuba rua na cauravou ni Varanise. Io. E kena ibalebale o ratou sa overlap. Vitu lima. Io, sa vitu sara tu ga vata kei lima. Dou na tamani overlap levu e tu i Nisaua me ratou qito rawa yani. Vakasamataka. Ratou qai levu tiko na ratou individual play, mo sa mani vola sara na ratou toro lesu tale na timi ni Varanise. Counter ruck e cakava toka mai na matatimi ni Varanise vata kei na totolo tiko vei ratou, e. Ko na qitoqito ni Viti eratou sa cakava toka mai na offload, era va. Io, vakavinavinaka vakalevu vei ratou na cauravou. Vakasamataka mada. Ena vuli levu sa lai qaravi. Ke caka na scrum, e, sa tolu, va, halfback. Va, kena ikalima ga o force, wow, sa lele sara ga, e. Sa tamani overlap sara ga. Ia da vakavinavinaka na vanua ratou sa mai yacova. Vinaka vakalevu Team Fiji. Yes. Kemudou tu ga. Vaka ga sa tukuna na Fiji Rugby Union, sa na lesu mai qo na timi. Io. Sa na mai dikevi lesu na nona itutu vakadua na veivakatavulici o Ben Gollins. Right. Sega ni kena ibalebale ni sa na vakacegui, o ratou na review taka lesu na nona itutu vakadua na veivakatavulici. Na imatai ni gauna a tekivu coach taki na timi ni Viti. Io. Na veika sa rawata me yacova tiko mai ni oti qo e rua na leg qo, na Dubai vata kei na Cape Town Sevens. Ka vakanuinui tu ni da na wini ruarua kina. Right. Ia mani seva na inaki ni sega ni rawa kina na qaqa. Sa veitarataravi tiko mai na nona coach o Ben Ryan. Qo sa o Ben, Ben Ryan? Io. Beiba? Qori. Ben Gollins. Sa o kama sa rua na Ben ya. Io. Sa vakatututaki tale tiko qo me tolu na Ben, me tiko ga na Ben. Au sa sureti taciqu tiko Ben Ravulo mai Savusavu me sa mai coach. Ben Ravulo na gunu yaqona. Si gunu yaqona. E qo na ga ni water break. Io. A via oco cicivaki sa toka loma qo na Fiji Bitter. Ei, Ben Ravulo. Bula vinaka Taciku. Bula Ciku. Bula vinaka. Tamai Naumaca. Kakua ni dau tabaka tiko ga mai na lairo ni sa vakalolo vinaka tu. Vakauta mai na taga lairo i Suva. Na qana me mai Suvania. Qana me oca na mama. Sa totoka vakaoti, totoka na iteitei, totoka vakaoti na itaba. O cei tale na yaca ni nona koro? O Naweni. Naweni. O ni vakabula tu yani na koro Naweni. Io, right. Ena yakavi vinaka nikua ni sarava tu beka mai na Dredre Ga Mo Cegu. Sa vakabula tu yani vei turaga ni koro mai Naweni. Right. Kei ira kece sara na lewe ni koro, vakavakarau tu na siga ni sucu. Sa levu tu na sasalu. Right. Ena noda baravi qori mai Naweni, na lairo, na ika, na kena veikau vuata. Isa vakanuinui vinaka tu yani. Right. Ni daumaka sara tu na qaravi ni itavi. Ben Ravulo kei na nomu vuvale. Bula vinaka. Mai Naweni, mai Savusavu. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei dua na wekada tu qo, sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. O cei na yacana? O koya, o S Simex. S Simex. Koya tiko mai na Vanua Levu, o tiko mai na Veinuku Vulavula mai Senayai. Right. O S Simex, e tiko mai na Vanua Levu o Qauia mai Lami. E veiqaravi tiko kina ratou, sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu, vinaka vakalevu. Bau tale ga kina vei na gauna tu, tukuna o koya, na gauna sa dau on mai kina na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Qori vaka me bulletproof tu vei keimami. Talevoni biu tu i liu, keimami qai lako, sa lako tu mai na vanavana, veika kece vaya. Biu tu i liu na talevoni. Era sa varavara mai, sa qai vakaraitaki tu yani na Dredre Ga Mo Cegu, watch and smile, watch and smile. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua vei kemuni na sema tu mai loma ni lori vakaitaukei. Na taxi, na minibus, na basi, suka tiko mai qori na cakacaka nikua na siga Moniti, rogoca. Vuki vei koya tu e yasamu, smile vei koya. Vakaraitaka vei koya na yalomu, vakaraitaka vei koya, ei. Au sa vakarau suka qo lai sota kina. Qori. Au sa vakarau lako qo lai vakayakavi. Au sa vakarau vakatotolo tiko qo mo lai sisili vinaka mo dodo mo vakacegu tu. Vakanuinui vinaka yani vei kemuni kece sara ena yakavi vinaka nikua. Oti sara tu ga na vakayakavi na yakavi nanoa sa qiri tu mai dua na tuakaqu. A tukuna o koya, e, taciqu. Ia vakacava? Oya sa dola tu ga na nodaru ba. Au vaqo, i taciqu, o yau noqu bula, na gauna au tekivu gunu yaqona kina, me yacova tiko mai na yakavi edaidai oqo. Io, Siga Tabu. E rua ga na siga au dau sega ni gunu yaqona kina. Oya na Siga Tabu. Dua sara ga na yakavi oqo ni Siga Tabu oqo. Vata kei na kena ikarua na siga Moniti, au sega ni dau gunu yaqona kina. Baleta na cava, e dau dredre ga vei au, e vaka na Siga Tabu. Io. Au dau lai vakasamataka ni au na lai tekivuna e dua na macawa ena siga Moniti ni cakacaka. Io, right. Vata kei na kena ikarua ni Moniti. Io. E tekitekivu tu ni dua na macawa, meda sa tekivu gunu yaqona tu, e sa. Au e rua ga na siga au dau sega ni gunu yaqona kina, na Siga Tabu. Yakavi ni Siga Tabu. Right. Vata kei na siga Moniti. Keratou sa sevusevu yani na yakavi nikua na goneyalewa ni matimi ni netball ni Toga. Io. Io. Keratou sa sevusevu yani vale o ratou na goneyalewa matimi netball ni Toga. Iko na vakaio? Au na tukuna ga vei iratou na goneyalewa, dou qai gole i Vikoba. Baleta au vakawati kerekere. Se i Newtown, e tiko mai kina o Ouch. O yau vakawati, au sega ni kerekere sara. Dou gole ena ruarua vanua ya. Na itikotiko ni taciqu mai Vikoba, se dou liu yani, au qai muri yani. Dou sa lako i ka na goneyalewa. Se dou gole i Newtown, dou lai tiko mai ka vei Ouch, dou lai wawa tiko mai kina. Au na qai muri yani. Na Lot 17 Vesivesi Road i Kinoya. E sega ni dau caka kina na gunu yaqona na Siga Tabu. Ke sega dou wase na girls i Lolobu i Vikoba, so i Newtown. O nomudou manidia ka boy e qai tiko ke. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Pacific Energy, we are who you are. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Donu. Pacific Energy, we are who you are. Tubutubu, sa sereki tiko na vuli ena gauna oqo. Donu. Nanuma tiko ira na gone mo na kila tiko e vei na vanua era tiko kina, na cava era cakava, era tiko vata kei cei, ena veigauna taucoko nodra sereki tiko na vuli. Right. Baleta da sega ni kila na cava na rawa ni na yaco, e rawa ni na beitaki kina e dua na gone oqo ni vakayacora e dua na itovo ca. Au kaya tiko na mataka lailai nikua, au dabe toka ga mai vale, noqu se bera tiko ni qai mai job. Au dabe toka, au sa rogoca so na dua na qoqolou sa, wai! Va qai vata tiko na qolou qo, qai vata tiko so na vosa ca. Kila qo iko era tamata lelevu qo. Au nanuma de so na gone cauravou lelevu ra matini tiko gaunisala. Io. Au iro mada ga levu qo i gaunisala, qo ra gone kaci ka lalai sara ga tiko na kalasi 5, kalasi 6, kalasi 7. Dua na squad qo ratou veve lewe walu beka na gone. Au kila ga ni, au kila ni ratou gone ga mai Kinoya, mai Kinoya. Io. Ratou sa voleka sara ga mai matanivalevale, au sa nanuma o ratou meu vosataki ratou mada. Io. Voleka sara ga mai, au sa raica ni ratou sa tara mada na taxi. Au sa vaka, tara mada na taxi, sa kele sara dua na turaga ni Idia, ratou veitalanoa o ratou, hop in. Na gone taucoko lewe walu qo vakadua loma ni taxi. Turaga. Sa toso na taxi qo, sa qai vakasamataka tu. I vei? Ratou gone mai vei? I vei na vanua sa qai kina na iqaiqai qo? Right. E tiko vei iratou beka na ilavo se warai, e kau mai vei? Baleta na gauna qo keda sa sega ni trust-taka dua na tamata, tamata saka yani. Io. Ira na gone lalai sa ra cakava so na icakacaka lawaki. Right. O ira na itabaqase sara sa sega ni dua eda trust-taka. Au na ka ga au via tukuna tiko vei kedatou na itubutubu, na sereki ni vuli qo, mo na qarauna sara vakavinaka na vanua e tiko kina na luvemu. Ko na yabaki ni gone. Ke sa yali mo luvemu mai yasamu, e tiko i vei? O cei rau tiko vata, na cava e cakava tiko? Ka dina. E so na taro lelevu mo na taroga tiko, baleta kevaka o na vakawelewele, ena rawa ni na yaco e dua na ka, dau kidacala sa coko tu kina na luvemu. Ko na yabaki ni gone vata ga qori. 11 na kaloko na bogi levu, cauira ni noqu motoka meu cauira ni Kuluva i Newtown. Dua na matalala gone lalai levu sara, sa tuvulaka tu ga na rola taya e loma ni gaunisala. Au kele, au qai vosavosataki rau, cemuri ira, vei nomuni na, nomuni ta. E a gone na vakawelewele, da sega ni kila. E vakacava ke ra qai coqa o ira na gone na bati ni gaunisala? Ia, ni rola ga mai na taya qori, cici ni gaunisala, rola ni gaunisala, cici vakaoya. Qo i lomadonu sara tu ni gaunisala i mai. Qai vosataki ira. E a na ka keitou tukuna tiko, keitou veivakananumi tiko vei keda na itubutubu. Da qarauni ira na luveda ena vuku ni sereki qo. Sega tale ga ni koya. Levu sara na vakacalaka sa yaco tiko na gauna qo. Na noda tolo ni gaunisala. Dua na vakacalaka au postaka tu na Facebook page ni Viti FM mai Monikoso. Donumaka na stand ni ka, e? Right. Na tavuki sara tu ga na motoka qo. Boy. Na gauna sa tavuki tu kina na kena itaba. Io. Na raica vaqo e dodonu cake tale tu na kubou. E sa tavuki beka, qai butuka tale tu beka na siviti o draiva se cava. O vakatara tiko se kubou mai vei, e vana tale tu i tuba. Au raica tiko, au raica tiko. Au sa vaga qo, isa. Sa da veivakananumi sara tu ga, tubutubu, draiva. A tarava sara ga na kacabote vata kei na yameyame, ni sa vatu ena. Io. Vakadua. Vakadua. Na draiva vei kemuni da veivakananumi tiko ga ena vuku ni lawa ni gaunisala. Io. Bibi tiko na noda vakatulewa. Right. Na nomu vakatulewa sara ga ko e bibi. Donu vinaka sara ga. Se vei? Raica na, dua na, ko na Jerusalem Road. Sega, na tavalequ qo. Oi. Ko na tavalequ qo vodo tu i kete, au tiko qo noqu itarogi qo, e dua na itukutuku levu e tukuna ko baleti kedaru vakaveitatini na macawa sa oti. Na gauna daru a yali kina. E tukuna mo vodo tu i kete, ei, iko sa ra dredre ga mo cegu tiko, na gauna siga au day off kina. Io. Tukuna ko sega, e cava? Spoiltaki iko ca sara tu ga qo rau out, vei kemudrau vakaveitatini. Tukuna o koya na dredre ga mo cegu na macawa sa oti, na gauna daru yali kina. O rau ni dau yali vakaveitatini qo rau lai date. Tukuna tale ga vei au o sister, o sister mai valenibula. Tukuna tale ga vei au sa vaga qo, io, na sega ni dredre ga mo cegu tu qo. Io. Ko a ga yali e mavoa. Baleta ni dau yali, au dau nara, e? Io. Au sa vaga qo, au mo kakua ni yali dua na siga na dredre ga mo cegu. Baleta ko ga tukuna o taciqu ni dua ga yali, e nara. Ia. Au via sauma ga na nomuni taro ko na date, awa. Iko sa bau dau tukuna tale ga vua na Dredre Ga Mo Cegu ni iko dau draiva taxi na weekend, dau vakavodo tagane. O cei na boy damudamu iko dau vakavodo tiko na taxi? Ia, marautaki tiko na itavi ni dau sa da dau qarava Moniti nikua. Moniti nikua, vakanuinui vinaka tale vei kemuni na wekada. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na, vei ira na cauravou, ira na wekada. Era sa lai veiqaravi tu. Right. Era veivuke sara tu na noda vuvale. Io. So ra sa nanamaki tu qo na mai siganisucu ena noda vanua. So ra renovate nodra vale, vakamotoka na gauna qo, vinaka. So na gone tale ga vei kemuni na gone, kevaka e yaco vei iko dua na ka, tukuna vakadodonu vei ta kina. Io, right. Oi, saka. Iko sa tukuna, dau tukuna mada vua na Dredre Ga Mo Cegu, o cei na boy damudamu iko dau vakavodoka. O cei na boy qori? Iko dau vakavodoka tiko na veisiga Vakarauwai vua na motoka. Raica tiko na yavo qo. Sereki iko i ke. E, lako tani. Io, na yacova na italanoa, taciqu. Oi, okay. Dua mada vei keda. Keirau sa waraki iko tiko. Kani, veve tale na noqu vakasama na kaukauwa ni kubou. Ia. Qo dua na italanoa, rau na veiwatini rau dau veilomani sara ga. A rau veilomani, ka kece rau cakava, rau cakava vata. Ke mani lailai se levu. Ia, me rau na cakava vata ka, me lai cakava tale vei. Sega. Rau dau veiwaseitaka na, na loloma. Sa rau sa dua na kena itaba. Ia. Na ka kece, na kakana rau kania, rau wasea vata. Dua na gauna rau gole sara i valenikana. A mani lai veiqaravi sara mai o ratou na liga ni veiqaravi. Ia. Kemudrau via kana cava, rau cavuta sara rau na kakana rau via kania. Ia. A rau sa mani mai dabe toka. Oti a sa rai mai vaqo o koya na liga ni veiqaravi. Sa rau veikisi toka. Sega. Sa rai mai o koya na liga ni veiqaravi, sa rau veikisi tale tu o rau e Sentevi. A mani lakolako tu na kana. Totolo tiko na nomu talanoa. Sa kana tiko tukai. Sa kana tiko marama. Ia. Se wawa toka tukai, sa qai vinakata o, sa qai vakaraitaka o koya na dau ni veiqaravi. Ia. Se cava na vuna, e? Ia. Ni tu ya na kakana, rau ya, rau wasea vata toka. Ia, ia. Me bau kana. Oti a rai mai vaqo. O vu ni marama. Koya e veiqaravi. Lako tiko na kana, lako tiko na kana. Kana tiko ga o marama. O tukai, dabe toka ga. Na vaka au via tukuna tu i ke na nodrau dau veilomani. Nodrau veiwaseitaka na ka kece. Nodrau dau veiwaseitaka. Ia. Dua na tiki, kania vaqo o koya dua na tikini toa, kania vaqo o koya dua na side, marau. Marau, marau. Na apolo, kania o koya veimama, maroroi mai o koya na kena veimama. Vatu ya. Oti ya na gauna sa kana oti kina, sa qai rai yani, sa rai yani. Sa qai taroga tiko o liga ni veiqaravi se cava e waraka tiko o Tukai. Io. Na rau sega ni kana vata, me sa kana oti ga, sa kana oti. Sa kana oti, e kidacala. Sa luvaluva mai o marama. Qo sa luvata mai qo na false teeth me cobo koya qo me rawa ni kana tale ga. Oi, na nodrau veilomani, na koko ni nodrau veilomani. Rau mositaka tale ga na nodrau bati. Oi, ko na ka ko waraka tiko Tukai me kana oti o bunigone. Io. Au nanuma de sa kana oti o bunigone, sa qai tukuna tale o koya vei Tukai, io, cava, oi, via kana tale. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu. Ia na bula ni veilomani ya. Io. Sa lai yaco na kena veiwasaitaki mada ga na batisui. Io. Sa wawa me kana oti o bunigone qai luvata, sa vata vinaka sa qai solia vei Tukai. Io. Me qai tekivu kana o Tukai. Na Dredre Ga Mo Cegu sa na cava tale ga na yakavi vinaka nikua. Na mataka sa na qai sauma kina o koya na yaca i koya na cauravou damudamu. Okay. Koya dau vakavodoka tiko va na taxi ena vei weekend. Au sa raica tiko e vica na Vakarauwai, ko na boya vata tiko ya e vodo tiko va na motoka. Ma siga ni mataka na qai mai tukuna o koya o cei na yacana. O cei qori kania. Sa cava kei na Dredre Ga Mo Cegu, nomuni itokani qo Mike Radua. Rocks na buta, ouch mama. Qo Demesi. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa moce.